سلام، نتمنى تكونوا قاع بخير ان شاء الله. اليوم نتلاقاو باش نديرو وصفة البطبوط اللي كنتو طلبتوها بزاف مني. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour réaliser une nouvelle recette. Il s'agit des petits pains بطبوط. نخليكم مع المقادير ونتلاقاو من بعد باش نحضروه. يلا نبداو بسم الله. نحط 350 غرام تاع السميد يكون رقيق جدا. On va commencer par mettre la semoule et la farine dans un cul de poule. Puis on rajoute le sucre et le sel et on mélange. هنا نزيدو السكر والملح نخلطهم مع بعض باش ما يكونش عندي ان كونتاكت مع لا ليفور بولانجير. يعني ما لازمش نخلطو السكر ولا الملح مع خميرة الخبز. On vient rajouter le sachet de levure chimique et le sachet de levure boulangère, l'équivalent d'une cuillère à soupe. هنا زدنا كيس تاع خميرة الحلوى وكيس تاع خميرة الخبز ما يعادل ملعقة كبيرة. Et maintenant on vient rajouter les 35 centilitres de lait tiède. Vous pouvez également le remplacer par de l'eau, mais dans ce cas vous rajoutez 2 cuillères à soupe de lait en poudre. هنا زدنا 35 سنتيلتر تاع الحليب، مي تقدروا تعوضوه بالماء وتزيدوا 2 مغارف كبار تاع الحضا. انا استعملت البيتران باش نربح الوقت، من نتوما تقدروا تعجنوه باليد يعني احسن. Ici j'utilise le pétrin pour gagner du temps, mais vous pouvez bien évidemment le faire à la main. هاي العجينه تاعي كيفاش تكون، ما لازمش تكون تتلاصق. Voilà, ma pâte est bien lisse et ne colle pas. Et maintenant on va rajouter les 5 centilitres d'huile progressivement. دوك انا حنضيف 5 سنتيلتر تاع الزيت بالعقل بالعقل. Vous pouvez aussi le faire à la main avec votre poignet. أنا نحب نخدم بيديا هكذا باش يدخلو مليح الزيت، ودوكا نجي نكمل نعجنو شوية هكذا بيديا باش ندخلو الهواء. Maintenant je vais incorporer de l'air dans ma pâte en la travaillant comme ceci. هاي لاباط تاعنا دوكا واجده، نحطوها تخمر مده ساعتين على الاقل. La pâte est maintenant prête, on va la laisser pousser 2 heures minimum. هنا باش نعاونها نجيب ان سالادي ندير فيه دو لو تياد الماء دافي ونحطها من الفوق ونخليها. هنا للحشو انا حندير لكم وصفه على الطريقه المكسيكيه يجي بزاف بنين. Pour la garniture, j'ai choisi une recette mexicaine pour changer un peu du بطبوط traditionnel. هنا استعملت فلفل احمر حار مصبر، نقدروا نخدموه في الدار ولا نلقاوه فاسيلمون دون لي كوميرس، ولا ما عندكمش تقدروا تعوضوه بمغرفه كبيره تاع طماطم مصبره تزيدوا لها شويه هريسه اللي يحبوا الحر. Si vous n'avez pas de concentré de poivron, vous pouvez le remplacer par une cuillère à soupe de concentré de tomate. هنا درت مغرفه صغيره برك تاع الملح، ما نكتروش خاطر على بالنا باللي التوابل تاع الدجاج مالحه، وانا حنزيدو اون صوص فرomage. هنا نخلط كاع المكونات ونخليه ساعه في الثلاجه. Je mélange tous les ingrédients et je réserve au frigo pendant 1 heure. هاي لا pâte تاعي طلعت ما شاء الله. Ma pâte a bien gonflé, je vais la dégazer et après soit je la réserve une nuit au frigo ou sinon je passe directement à l'étape suivante. هنايا بعد ما تطلع لا بات تاعكم، انايا من الاحسن نخليها ليله كامله في الفريجيدير داخل ان ساك بلاستيك نغلق عليه، وغدوه من داك نخرجها ساعه قبل ما نحلها، يعني النتيجه تكون احسن. Maintenant, on va fariner le plan de travail, puis on va étaler la pâte pour obtenir une épaisseur d'environ 1/2 centimètre. دوكا نحل لا بات تاعي، ما لازمش تكون رقيقه بزاف وما لازمش تكون خشينه، يعني حوالي نص سنتيمتر.
Puis on va venir couper à l'aide d'un emporte-pièce ou d'un bol. Moi j'ai utilisé un bol. ومن بعد نجي نقطع هكذا دوائر ونحطهم فوق un papier cuisson. كنت درتلو فرينة من الفوق باش ما يلصقليش. Maintenant, on va recouvrir avec un torchon propre et on va laisser pousser une dernière fois pendant une demi-heure. هنا كنت سخنت طاجين تاعي على نار تكون شوية قوية. Préchauffer le tagine à feu vif, vous pouvez également le faire à la poêle. هنايا في طياب غير يبدا يتنفخ تقلبوه، يعني chaque 30 secondes تقلبوه de chaque côté وتعاونوه كيما راني ندير هكذا، تعبزوه بلا عقل برك من الفوق. Retournez les petits pains chaque 30 secondes environ, puis appuyez légèrement la surface pour l'aider à gonfler. Une fois que le pain a gonflé, faites-le cuire sur les côtés en appuyant légèrement. دوكا نسخنوا المقله ونحطوا الدجاج تاعنا يتقلى. هنايا ما زدتش الزيت على خاطر درنا 4 ملاعق كبار، مي لي مقله تاعها تلصق يعني تقدر تزيد مغرفه تاع الزيت. Vous pouvez rajouter une cuillère à soupe d'huile pour éviter que ça colle. هنا راح نسخن الكريمه تاعي ومن بعد نضيف الجبن، واللي ما عندهاش هاد النوع تعوضوا بالفرomage اللي متوفر عندكم. Faites chauffer la crème liquide puis rajoutez les tranches de fromage et laissez cuire à feu doux jusqu'à ce que le mélange épaississe. خلوها على نار هادية حتى تعقد. On vient rajouter un peu de poivre، نضيفوا فلفل أسود ونخلوها تطيب بعقلها. Et voilà, maintenant on va passer au montage. Vous pouvez y rajouter quelques feuilles de salade, des tranches de tomates. يلا نجوزو نعمرو البطبوط تاعنا. هنايا زدت ورق تاع شلاضه وزدت شرائح تاع طماطم، ودوكا نجو نديرو لاصوص فرomage روعه تجي هايله. هذه هي الوصفه تاع اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، جربوها وما تندموش عليها. Voilà pour aujourd'hui, j'espère que la recette vous a plu. N'hésitez pas à vous abonner et partager la vidéo. Quant à moi, je vous dis à bientôt pour une nouvelle recette. Salam!